valupa ka pachuan cheuhlona thil sei chu rang taka thupin khaile nau te kan hun ton hian kan omdan thlengin min thongta ani bere tukin thimtrin rol vel khan thingkhang khuwa chu run ania kan thlanglamah khuan an lal le ami te chu an tom ani rang takin lalngur buana le ami te chu kan zuk hruai an ngaya ruang te hi chu helai a hian kan hnu chi ri angaye ti le thanglam pana chuk thlak chu arwalta a heti ani aliam lai hian liam chunga ron tlan thleng tlangwal panhi te po hi bai sai chungin an liam ve thuaya lalngur buana le ami te lo tomna hmun an khoram valpon chia kam noi an zuk thlen hian lalngur buana hi alo lom em a reilo tia thupui po lakai tari lovin khana chuan anin hruaile chho thuaya heta tang hian an vain sitlang kholama ruang te nen chuan anin koi lut ta ani englai ma a luseilal dang telaka thu se tran kai ve ngai lo mi poilal telaka la buina nei zui ngai lo mi lal khongu rame poin thingkhang kholal ngur buana thlawang chu a hauna hlea tunang renga an lal thin a ur hi ami te po hian an hrengai meu lo lal ngur buana le a khomi tlem te him sham te chuan lal khongu ra chu an en thapa an liam tela anasa hlom bok nen then khatte phei chu an thi sen chuk na sataka wang chuan bolpu in lama ni kho shamang lovin an tlulut top hloma cheu luana te valupa ka pale zalue tela lal ina an lal thurel nga chang chuan an tap zui thapa khu an lu lai hian khu avar lam to chungin tuma muzai rel thei an om to hau lo lal khongu ra chuan tap mei eng mel run chung chuan akum ai ma upato lal ngur buana chu an en lea he thil hian kan chi le poimi te in kara kan buai to na kha adep tang thale molang tila ka hlau hlel talove an poi soi leilo te laka che tho vak mai ching an ni na hi poimi te hian sim an hre hlenin alanga hetinga khote deuh kalpa an chin tla thin na hian buaina za khuala alo thlen to thin ani a enga po chuni se ka khuwa hian han tom him ta phot ulangin fawang akaya i thlawang ho hian chet lak mai po angain alangta e ikhomi tama tlan chuak ta te poin kan khuwa hi ron pan na chang an hre tura ngai ilangin ikho kangram to po kan han chin le thuai zong angai ome a han tia lalngur buana chuan mit mengdul rain lal khongu ra chu a han ena i thlazar hnuaya kan him to ke lalpa an poi kan to kan hriat lo nen kan chunga thu thalo lakai luya nunaw le tarle meichia po zu lova an ron che tawak mai hian an ngai tuana om po a hrilvia vin ka hria e a han ti zoi ve sapa lal khongu ra chuan aron thlek le vuta an laka heti ko wa che tur hian an poi soina lai om in nayem ti te hi min han beng hril te khai an ni chuan ikhuwa ngot chu an ron kalpa le ngat ani bera engti turin nge ni helai thlengthenga an ron lu tak ni ti tal hi zong hriat nge kangain kain hri e aron ti le ta a heti lal khongu ran zo na chan har ang reng zet aron nei ta ka hi chuan lalngur buana hi angoi deuh ro rawa ma se heti angoi lai hian asir maya thu cheu hlona chuan thil kaldan aman rio to wangin alo mit mei ta zawa chuta china chuan lalngur buana chuan thil kaldan kim changjok chu aron soita ani lalngur buana thuron kam ke masak chu amwal kil pakat chuan ron tuini in lalpa kan hun ton hian thil thalo lam azui donin alang ani ikho pasal thange cheu hluana hi an ron zong ti kan hria an bizon hi keini lamin zebri turani e tin kan lal ho hian kan lo zeb tari ani kan soi mai zongin nangle i pasal tha te poi tok tu kan ni la kan hlau sia chu achapa mani chi te zong an himna lam kan on hi anga ye ti hi kan lal hawa kan thure loksa ania kha wang khan keini chuan an mizon hi kan thupta ani min beng hril dana chulu sei pasal tha chuan an nam pasal tha te chu athat nual ani oma a pian le mi zia ala ikho pasal tha cheu hlona pian le mi zia chi hi an ron soya wangin ani hi ani ta ome ti bak hi ngai ruat tur dang la kan hreta lo ani maro chu hei chewa ming an hriat lova zara beidongin an ron let le a keini khola min ron kalpa tak ngat na hian kan thu je phi an hreru emo min ring hlel emo niin alange aron ti ta a chu vele lal khongu ra chuan cheu hlona chu aron thlek vuta hei hi thu dik ngei ani tura kanga ye
poiram ikai lai khan lo thei lovin chet I tho nge hi karin dan sa ania idin mun har sa tak chu sutlang tur khan chu iti nge la angai ani hantita a cheulo na chon alu alo bungal nguta he mi nu hian kholu paritenu fa kha ralne ka te hovin an shroi bo na konga poimi te anin rol thuk ziate ralne ka te khan chakho a kho umlu seilal hial an lo thurwal pui thu le poimi te chu atha nual thu aron sei tange ya ma se tu ma hian cheulo na hi an dem lova akong lo kit nok ma satu poimi te hi atha nge la an ngai renga heti lai hian valupa ka pa phei chu alo tang deu ul to a chu tiang bokin zaluaya mol chu aron por le ta hle maya zaluaya hian an khuain an lo thu te ralne ka te thian du nen anin kar thuwa poimi te chu a pora an lo tan thu te chu aron sei ve ta a heta china hi chun lal khongura lung oi lo po asa zual to hle a tun main poimi te le lu seilal te hian inrem na an lo siam to nen tun truma asuak sual jok ona ralne ka te ho an lo hum hi athil du lo berani thu aron seinon vele ta a heti la hian zalue point an ni chuan ralne ka te ho chu lo mana an kuta hlan jok tur o ma angai thu te chu aya chuan boina an chauman chu an mu tak thu te chu aron sei vele ta ani lal ni in an ho na noya tleivara ro an han rel ta chuan thinrim na po apachuak na satalea poimi te hian ralne ka te sual an lo thurwal puiman an mu hi phuba mangnge yaron let le an lo tum tila hi hriat fi anita a heti rol hian poi nam zinga pasal thaming lian ber mai ral noma aronin rol hian lal khongura mai ni lo cheu hluna te valupa ka patele lal ngur buana le ami te ngai tu na hi ala hlea ral noma hi chakto pa ani la ashevek tu annia anni kho hi jong cheu hluna te khan an han kai lo renga heti chunga ani aronin rol tatlat hian ngai tu na la asiam sak zual hle lo thei to lova heng thil om dan te hi lal ngur buana lain angai tu wang renga heta chi hian ral no makhan akoi bilte aron roi boka wang te khan cheuhlona hi ron tha ngei an tum ti te pasal thawai sen bik te ti danin cheuhlona hi ron mal chau atum ti te chu an mu thiam ta a he an ngai tu na dik zet hi lal khongu rapo an rila khapoi pasal tha khan lu seimi te hi run du rim ni se katizat lek mi aron roi om love lalpa chewa hi ani khan ron mal chau atum nin alangin kan ria tuna la tiang khan a hlo chamta ka wangin aron thoknon le mai ome a hanti supa chu an thu in rol ruk thom chu an sira lo thu cheuhlona beng fing tak chuan alo man chata heta lal ngur bonarin dan chi hi alo ngai tu lai tak ani ve chi boka chu a thu hriata wang chuan aron ding ta teu maya heta aron ding chuak ta hian he poi pasal tha khosak dan hian minwati thangtlom ta vemo ke nge hi min mal chau tumin aron thoka min nan fu tak lova aya kan then om kho nge hi aron run pa cheu ani e konge abuina chu ke ma nge hian ka hanti hlotlin sak anga poi khotop athleng to emo khoya po omsela ka han le te angkhai ti le an lalpa khongu ra biak ron chu arwal tavuta lal khongu ra chuan apasal tha cheu hlona buluk zia chu a hretoka tuna po tiang hian ami mal thila poi pasal tha aronin rol hi zong atei theilo hle ti chu amule ta a lalngur bonan asoi ange hian cheu hlona hi ral no ma hian aron chobing nge ti la asia hei hian kho pakhat chu aron run pha tarenga hei takhi ti re thuaya ral no ma hi tha thuai angai ti la lal khongu ra ngai dan nget tak ania heti ani lo hi zongin an thu boi hian an nam puilu sei khote jok tam takte chu ator tir nge yang ti hi an ngai dan anita a hei hi cheu hlona te valupa ka pate ho rin dan po ania he an rin dan hi poi pasal thara no makhan a ho te hna khan a soilang chi bok ani tuk chuan an han bar khama heta cheu hlona hota hi apa chuan ngai thalo zetin eng emo alo zot ngal chata cheu hlona chuan apa chu thu dik tak a ril ngal veka he athuron hon hian apa puloya hi hlo thonna asiam sakna satalea ma se afapa hi pasal tharo pui ani to na in hei hi akeng telin tiang hian pasal tha te chuan an to angai ti hi puloya hian a hreveka
heti chung hian cheu hluna chu azil na sa hle thunga tuk chuan an bar lai te chuan chaw po a bar hlei thei to manglo ani bera a fapa hi ain nga na ber a ai owa engki ma tang plat to ani na te hi asoin pasal tha te hi tu nu le pa te poin an ngai san an nia lalte lakala hun poimo ber lu tu zong an ni nambe ve tai te maro chu nang poin iming I serve ta don done ti a tiang hian poi pasal tharo rum tak tak te hialin an mal chau che ani ta bera hei hi kan chuan na che hian a hring chuak ani hial mai ome a enga po chuni se heti ming thazok ni chuwa riam nena in beina hi hlen lo ni thei se ti hi ka du bera ka in nga no om chun ini na la kan lal hialin a hriata wangin thu tha la kai turin kan lal hi nor ka du ani a han ti ta sapa heti lai hian an thu sei om je hi anu la in a lo hre chiang ve hlea anaw te la rol thar let lei rol mai an la ni hloma wangin pa ber thu sei hian ati phok lek talek leka ma se apa du dan hi ti thei ani to lo ti hi cheu hlona ngai dan ania mi pa le mi pa anin chau tom to na hi zuk le ni ne hi atum lo ti hi cheu hlona om dana hian alang reng maya heti chung hian tuk thuan bar kham ve le puloya hian lal in apan vuta lal in a thlen hian lal khongu ra chu biain ka fapa hian aming that ve na ai hi thisena arul angai ta don donin ka hria e lalpa poimi te hian aming a cher ve mek hi an ngai theilo hle niin kalo hria an buaina hi nang chawin iching fel thei ani khongain ka thu hian I beng hol ta ram silangin poimi te hne na hian lam kal tirin ka fapa le poi pasal tha ra no mate in kara hian ding ram te khai tin angen ve chom maya lal khongu ra poin a khomi poimo tak puloya dil na hi alo ngai poimo hlea ma se cheu hlo na chu ron le phota chu mi nuwa an thu chu ti tlu kani tur thuin alo chang ta a puloya let le hian afapa in lal in lam aron pan vele chi chu atok nge nge a cheu hlo na hian poi pasal tha hi sual nge atuma wangin apa thu hi atum khatnan an nial donin alang ta thung ani midangte an ron loi ma a cheu hlona le lal khongur te loin kom chuan thu poimo zet an soya he an thu sei hian lu sei nam tlang tina omte tan la in do na thei tu po a thlen mai tur adal thei donin an ria chu chu thil lang chiang sa tlat to le an buaina in a ko zon lampo ania pasal thadang zani chuang nen lu sei ram lam hi ron pan le nge atum tlat kha ani renga kha me huna kha chuan lu sei khote chu a matiamin kho chak loi atangin aron vai ma thlami mi to dona kha ngei kha thil ti dana hian cheu hlona te an lalpa khongur le lalngur bona te ho hian an ngai ruat phave to kha ani renga he thu ngei hi tuna cheu hlona le lal khongur te hian an soi dun renga heta hian apa loyangen na kha lal khongur hian a hrengreng bok nen atulta ka le lu seilal te chu kan lo tang ho mai aniang chu ka ti ani anni kha an ron let le nge yang tila achianga chu mi hun chu lu seilal tinte tan tran lo kho ho theina tur kong po ani ome a enga po chuni se vo in nge hian lu seilal kan hnaya omte hne na lamkal katir dona chung kho te chuan poiral an len tur thu hi an then om kho thewa lo thot ve bok se ti hi ka thure poimo tak ani ome nang chu kan walu pa ka panen kan tlangwal te ho hian khan ven dan tur te lo pola ka duwa hei hi man hua che dan tur ngai tu angai na po ani e ati tatlata heta anlal khongur thu sei hi adik chia poi pasal tharon le le tur hi lal zong zong te tang hawa lo nor le thi angai dona ma se herop na hi cheu hlo na ngai dan alo ni lo na satamaya cheu hlo na hian man hua ra no ma hi alo tum nen hetia buina haw tak jok ma chon tura an unaw te khu le zel po buina a nu lu hi alo du I kho ta lo maya heta hian angai dan po sain e khai ngoi te lalpa I rod dan hi karil rem zong ani lo top maya kati lalmeu ini na hi ke hian ka za lova min ngai saklo sham langin kami malthila kan unaw te kho hi pun buaya anni kho ten an tor ve hi rem kati theingang lo ani thil pakhat ka ngai tu na lu tu a om lea chu chu thil langsa kan chaklu sei khote jok te hi poi pasal tha te hian an ron vai ma thavek anga chuta chuan kami mal boina hi nu naw te meichia te chuan an tur na samai don ani e wang hian man mo takin ral noma aron tholet ma hian poiram hi kai thuai ka duwa
buina lian tham tak hi lakai lova ani nen in malchawa kan thu chin fel hi tha katifane atita a heta me hi zonglal khongu ra hian apasal tha cheu hluan hi angai sang zual ta hlea asoi angchi hian poi pasal tha ra no ma hian chaklama annam puilu sei khuate chu aron run thlangal ngei don ti hi hairual ani lo triau naya lalu sei khote jok atam hlea an khu an ron thlen ma hot hian poi hote hian lu sei kho som don chu an ron vai ma thla don ti la alangsa ania hei takhi cheu hluan hian adu hau lova hei hi dang thei tur chuan tun nge hi hun hlu ber mai nga khotlai to lovara noma zuina hun ania ra noma hi aron che thlak le ma a han nan man nge hi angaya chuti lova anni lam anin hot buk to nuwa triau an ron kan le man vai zongin chakloya lu sei khotam jok te chuan an tur man don ti hi lal khongu range po hi a hrechiang tu ani tlat ani ngai to na sor ngat chunga ngai dan siam ta lal khongu ra le cheu hlona te chuan thu an tiam ta thuaya heta hian an thu tiam in nga na chu lu sei lal dang ten an tor ve ai chuan cheu hlona hian poi pasal thara no ma hi a zui thuai turani ti hi anita a soi tong khan hei hi poira lian zui thuai tur dang thei tuam chun po anin alanga cheu hluan hian an rot le ma nge hian ral no ma hi han tha man zongin poi ho hi an plom len don ti hi alangsa in an hreboka chuti ani chuan cheu hluan hi lu sei nam zong te ai o in sual turin akal chuak don tina ani bera akai zaweng tur hian walupa ka pale zalue te po ruat an nita a anni pani bak hi cheu hluan hian midang hruaila adu der lova heti hian mi pa takin chantu dangai le to chuang lovin an pathuma kal hi adu ber ti hi lal khongur ne na hian a hril non le ngat poka heti an thu tiam le ral rel an wal fel nu hian lal khongur le amul kilte walupa te po an ron kai traka heti an loi kim nu hian lal khongur chuan an thu rel chu aron sei chuak ta a heti cheu hluan nen an thu lo ti tluk aron sei la hian lalngur buana makti chu aka ho tamaya an mol kil dang tela in ral no maron let le hi lo dan an rel ho don emo an ti thu an ron sei ve sapa heti an ron sei ve le la hian cheu hluan nge chu aron hoi chuak vuta chuta avai bel don num zet chu han la thla a hei bak ral rel waldang tha hi om don lo ani heti lova ani aron thoklet lai kan nga a kan lo eplet zongin ahu hawa indo angai to dona kan chaklama la keini aya khote jok som chuang ma an oma wangin anni chu tur ma saber tu tur anni donani hei hi thilpoi tak ani don si a kei ka tho zongin amidu keima nge hi ral no ma chuan min lo bitum nge yang le kan pania kanin kar kan chin fel nulama zong khote jok te chu an him zui nge yang aron tita a heti a han soi fi ta ka hi chuan hei nge hi mi huai senin a hlen nge tura an ngai tarenga ma se cheu hluan hi poi pasal thanun rong zet ral no malaka em hi chuan aduap nge hi an ring tlata hei ero sei chu chi ani lova heti rual hian an thin lunga thil lang chiang tak ero a oma chu engdang ni lovin cheu hluan hian an nam lu sei zong te ai o in anun na athap don ti hi ania he ache chu na tura hian ma ni lupu in alu hial chu hlo mai po huamin poinu chul chuak zinga zonga hlo ber asual don ti hi anita ani cheu hluan chun atum ni nan poiram akai le ngei dona ma se hemi tuma hi chuan anam pui lu sei khotin te chan turin ani ve thung don ta cheu hluan hian poi pasal tha ral no ma hian phole fei a man thiam chung chuan zia a ria hemi hring hi fei le pho a man thiam lutuk na hian silai po a man tir ngai lova hei hi nam tin riat a hlo na po ania mak khopin ra no ma hian fei a hol range ti te achun to mi hring chu dama chuak le an ngai lo ti te le sapui po achun lum hnem to zia te hi athang hut thin ani bera henga ming thatto na te hi cheu hluana benga hian alut lo bik lova ani na taka chuan cheu hluana po hian ane kher angem ti hi angai tu na sa ve hlea ma se ane lo ani point ama nge hi adu ani miau awangin ral no ma hian lu seiram run atum na hi athul aringa ama lu nge hi andu miau awangin anun na hial hi hlan atum het tlat thunga heti la hin lal khongu rame point ka kulpui achim don ta mo
naupangte ni in ka khu a choi lara ani anga naupang ni chunga sapui that theila khoya wa ngai su khai aral thala akumin aphula ve tia shil fa khial ania ma se ahun main ka pasal thadu ber mai hian fam khu aloi don ta ani hile tin alungai em maya hei hian poi pasal thara no ma ro pui zia te aro rum zia le nam tin te ngai san ron ani zia ashil hlea heti kara ani cheu hluanan amal chau tur mol hi zong a om lo lam ma e ti lo thei hi ani lo tlat ani lal khongura ron dak chuak le chuan lal ngur bona le amul kil te chu a han en kola chuta chuat laya zu pui bel an hun chu a han thal ta a hetia zu pui a thal pa hian a o han thian khura khaile poi pasal thara no ma ming that to na la tun kan hailowa heti chung hian kan kho pasal tha cheu hlona kuta hian atluk ngei theinan cheu hlona ming hian seki hi han choi ho te angu khai khaile chewa iwa nei na chuan khonu beng thleng ngei sela ne theilawa ngai he poi pasal tha hi i hriam laka atluk ngei theinan khonu venna kan lo dil sak don chenia i thang hlan hian lu sei nam tlang tina omte benga an a yo a i tho chu thu hi than ani anga ne na hladau i cham huna azong kan nam lu sei nam tin te hian an thei hil ngai to lowang che ti le asakino choi lai lem chu a han ruala chu vele mol ki le walu pa le lalngur bon le amol ki te chuan zu chu an han thal ve sap sapa heta an han choi tlan vek nu hian cheu hlona mingin chakna achan ngei theinan an han khiat tapap papa hetia lal pani le mol ki ten aminga no andom lai hian cheu hlona la angoi ran renga ani hian anam chan nan athisen a hlan tur hi hundang zong aya in beina ato to na ain adang lam ti la hi a hrechiang hlea ma se athin nunga hian nor tu a om tlat renga chu chu anam amangai na le anam ta na athisen a hlan du na ngei hi ani chumi zana kholu pari te ina cheulo na kai ta chu atong tam lo hlea kholu pari la in lal nu ka atangin cheulo na omdan tur hi alo sheru ve vek to a he wang hian khoya emo an pani chawa ti ti dun na hial hi nei alo du sa to hlea ma se he mi zan hian eng an ti hlom nge ni tlangwal dang te chuan cheulo na tan he mi zan hi an hlan ta vek mai alo nia nu pa lani tabik lo chu tlangwal dang te hian kholu pari hi an rim zan tin ve thina ma se he mi zan hi chuan tiang hian cheulo na hun hunung tur hi an pani tan hian ken na chang an hrile tlat maya hei ero cheulo na meu po angai a that lo pha ve lek leka an khomi te hial hian poi pasal thara no ma hi an nei an rin lo zia chu he mi zan hian a chiang tokin a ria ma se mi pa ani na hian ati tur hlen tura a phut tlat thu hi kholu pari lungai mel pusa tlat bula chuan a soi mi toa hetia kati mai lo hi zongin chiau naya kan chi te hi atur na bertur an ni don ani kei hi ka kal zongin hei hi ka pumpel tir theya chuti lo zong kei min zong tura an ron thole huna hian an ron kalkonga khotin chu an ron run pa zel don ani tin aru langin engkim a hrilta a kholu pari chuan amit tui dir zoi zoi chu apun fem chuan a han sufap fapa mei thai mai ni in kan hun hi kanu nen kan lo mang liam rei ve toa tuna la kalim na hun tur ronin her chuak hi atham ran le si angamo ku cheu khonu hian kan in loi fina kan hlim ve hi aphal lo ni in ka hre hi alani ati ve sap to maya ma se cheu lo na thin lung sak zet hi mit tui nen poa kaule thei ani to lova hei wang hian he mi zana anin kom meu hi zong an bo ruak arit luan par ani tamaya atuk maya chu an tum to tila kholu pari hian a hre ve khiawa hei wang hian adan thei to si lo cheu lo na tan hian khonu venna adil tur thu a sei ve tange ngeya he mi zan hian ompo an omdun rei ve hlea cheu lo na hian engpo achunga athleng ani zongin pasal dang po nei hre lo turin a hril hiala hei hian cheu lo nan poi pasal thara noma ada tet lo zia hi atilang chiang hlea tun trum meu zong a hun tona adang lam zia hi cheu lo na hian a hre chiang tok lat ani atu khu avar rual chuan lu sei tlangwal pathum te chuan lalmual an pana irei lo te lal ina chuan an lu ta a lal in chunga hian lal pani te le mual kil te chuan an lo ngak thapa heta hian lal khongu ramai ni lo lal ngur buan le mual kil zong zong te hian thu poimo tak tak an lo hril hloma
lal ina tui brum huam da zet an nu chuan muang changin pona an ron chuaka anu nung bera pasal tha cheu luan nge chu aron chuak lai mu chakin tuala an khomi pui lo pung khom te chu an dak ta huanga cheu luan hian an nam aya o don ti te poi pasal tha azonga lo bera an soi thin ral no ma chau turin athok chuak don ti te hi khomi pui te hian an lo hravek maya an ni mai ba ka hian khual khuwa hialin khual zinmi te ka atangin an hreman to nin alanga hemi mani khan khual pang zin then khatin sitlang khuwa hi an ron paltlang tlat maya chungmi te chuan an kho pasal tha chungchang le tumdan dang lam takte an lalte thu rel te hi an hre phadeu ruai hlom nin alanga an ni kaltlang ta zel hian cheuhlona chungchang hi an kaina khotina an lo han than nual mana hei meu zong lu seiram china thil thleng ngai ho lo ani ta ka wangin a hria apiang te ngai ven lo chanchin makdang lam tak ani ta a an ni pathum chuak tur hi khomi puite la hian thi tur thla takin an thla ani tabera lal khongura ngai tuana ang takhan cheuhluanan naw pangte ni chunga aming aron sherma em mai kha awang lai alo top ma don wang te hi nin an hre to loma poi pasal thara nomala awang lai tak ngei a lei dote a ne zat hun lai le atol ngai lo hun lai tak ani miu maya in mal be lama chuti bok voi khatma laklom ngai lo ani na te hi an hrenga he wang hian cheuhluana me po hian a ne top lawang le ti ba khi an ngai tu to lova an khomi te ngei point hetianga an rin zo ngang lo lai hian khodang mi te tan phe chuan rin vak ngai na om lo leya zepna ke mo cheuhluana hian a che to na ngai tu in khodang tuala aming ala cherlen lutuk lo awangin hei hi thil om thei tak po ania heti lai hian cheuhluana chuak tur ero a hoi zang wa thunga cheuhluana hi anu hial chuan mitui nen athla hiala lal in thlang loka kongka biang nge nga ding ve ran reng kholu pari line amit tui a ru fap renga ani tan mol hian cheuhluan hi apoimo ti pi lam ani nge mai lusei pasal tha pathum te chuan an kho chimdai an kaya chuti lai chuan kho chaka ni chuak tur jung in kho sang point an ni pasal tha te chu adu sak ve hle nge ni amoina tin reng chu ni dang zong ain aron pho chuak na sa zual leya an ni la in hun sen ral lau takin an tlan ti ngal tho thowa triau khan nai thei ang bera lal kholian tak murzol kho khan lama tanga lu wat tumin an kal ngeu maya he khan hian zan khat riak leka triau hi a shu thleng thei nge ya he mi zan hian murzol lal khoram wal chin chia an riak ta a atu kala tu thuan po ei thaman manglovin an kal le ngala heti an kalpa hian thi na hian tu te po hi min la shu rual dona trung khat thi thewa an dam laya mi ming tha te ro chuan ria reng an lo zui nge I don ani kanau lusei pasal tha tu te main an chongam lo ral no ma chu inam chan nan I chau dona kan hun nei chete a hian inam pui khotam takte chu I hum thei ti hi hrengang ang che ati nuwa rum ulin a han thlek zuka chuta cheuhlona kal ngut lai chu a han ku ding chata hei hi hre ro khai kanau khual tuala iming hian khuatin ala than lo ani theye ma reng se tunge ni sitlang kho selekol tia a hriaten an soi thin kha ningai ni he poi pasal tha hi itha lo vai zongin ka kut hian ral do na hriam atok le ngai to lawang ti hi hre ro khai ti in ring fiak thak main a han fuita a chuta meu zong cheu hlona mitmeng chu mu thein aron sen wal takal maya cheu hlona hian triau shula lusei khom te hi poi ho te hian an ron run man nge yang ti te an thlen china an ni chu an phamhan lo mayang ti te chu a hlo na nen an nam pui lusei khuaten an tor aya ain hlan na thin lunga wang te hian akol to tak zeta heti la hian zalua po alo meng rum na sa to maya he mi jing hian an khan zo na lama lo murzol khuwa po chu chu lama hel tur ti in rotna an siam fel diam to a ma se an han suale nu thui wak lawa ngopui noya tlangwal tam fe hi an lo thum mam lai an han mu thuta chu vele an ni la in an ron hu mai bok nen si tlang kho sele kol cheu hlona kan lo nga krenga che I rolin poi khu chu kan kai ve anga atul ta ka le poi ho te chu kan nuai chil ngal mai aniang chu tia tu emo ron aw nga lang thom chuan an ni thian thum chu ati phok leka irei lo te an ni ho chu an ron tlan thlenga heta an hanim biak chian nu hian murzol khatlangwal rolte an lo nia
atir beraron aw lang kha an kho pasal tha se hel zet mai thang bonga alonia ani hi patling harvet vot ti taka aron mengrum ngal almaya ma se cheu hlona chuan thu thapa ngai tak la kai phot a that thu te anni ho hian poiram kaya an kallanin mani khuwa theu lo ven jok atul thu te chu a soita a heti lai hian bongale akoi te la hian zui ngei an tumru hle thunga anni hi zui tum sain an khodaya hian an lawin lek phek na chin la zinga tangin ani to thu te an soirum ta almaya valupa ka pachuan thil dan chu ron soin kan hun tona hian ral no mate hi kan han phato kherin arin talova an ron let le man zongin ke ni hian kan dang zo to don ho lo kan heti ta ka wang hian mani kho thewa loin ven hi angaya hei kan na wa hian kan nam ai a o zo ngei tura po ka ngaye hei hi hre thiam sham tum ulangin nu naw te le tarte lal le mai che te hi in ven na hnuaya an ngai tak zet ti hi hriat phot a tha ange aron ti le ta a he min hu hian thang bonga le akoi mi zadon te hian thil dan an hre thiam ve thuaya amani jana khul ron kai te chuan cheu hluanan poi pasal tha a chau ti thoma wang te hian an lawin lek phek ve ani ti thu te chu aron sei le ta a heti ril rufim zo ka an rel nu hian an thu hi an tit lu thuaya khua kai turin som hial ma se hun hi an ren hle to wangin pasal tha pathum te hi an tlang ta a heti cheu hlona te an tlang nu hian an ni bonga te ho po an lal ne na thu thlen turin an kholama an kai diala khu an kai nu hian lal dang te ne na lamkal tir tur anin ro zui ta a chung an mi tir tur te chuan valupa ka pate thu cha hi an keng dona lal khotin hi lawin ven lok anga ya wangin chet muan chi la ani to lo ani aming pu zo tak tu sitlang sele kol chuan poiram chin khan zo nai dan zong alo hremeu mai atuk leka trio an kana a thui suai pani tela in khan a hriat dan chu mak anti deuh nge ni ngoi te kanau chakhua kan kai ma sakhan helama hian kan lu lo awangin helam hi zong i hriat ka ring lo hle asin le tuna la nak tipa kai man ram tura kai ngai lain hei trio min kai pui chu ani ta dera kan kal khan zong la kha mun rem le kai har sa la om si lo ti in zaloi mak ti chu a hoi phok na sa to le a valupa ka pala in mak tak maya cheu hlonan a hruai mai le khan alo hrena samai chu mak ati pialam ani towa an lo ngai ro dana trio hi zong an lakai mai tura anin da lo le lain cheu lui nge chu ara le lama an kai tamai si cheu hlon ero angoi ngel maya cheu hlon hian chakhu an kai masak tum khan ramchin hi alo chin na sain khan nai tur om ang zo theina lai tur hi alo hre fai man vek mai alo nia ma se athen laia kham sang tak panga an kal chang te a changin tlang lien tak an tan tlang chang te chu a om nge ya he wang hian khan zo than lama kal ain an ha hlek thunga heti lai hian cheu hlon ero a ha ve mi alo emo ti turin akal ngeu reng thei maya hei hian aril ru hi in malbeina boru ka achen nge tir zia alan tir le ti hi hai chi ani lo ani nini chau an nakal na ni ma se lu sei pasal tha pathum te chuan khochak an nai ta lea makdevin cheu hlona kaldan hian mol le tlang dung te chu apel pui zung mai nin an ria heti lai hian khola an kai hlek lova ma se atuka an han kal le lai chuan voin lama zong kantan kalpa ngai ngei tur khuwa kan nei hi adaya ikai teng ukhai lalai rika khuwa vong kai chu kan thli thlai chho angaya he kholal hi ra no mathulak na ani la hai chi ani lo awangin he poi kholien tak hi kan enjui angaye ati ta supa he athu soiti lo hi chu cheu hlona hian helam thu hi asoi zui lo hlea a chezia la ni dang ang lovin luite an tla ka piangin a fei te chu ata thriam so thina amilulak chempo a hriam lo a en zi thin boka heti a hriam a en dika piang hian amit no te wal kal khopa chiangin man mo lo zeta en chungin ata zi mai boka heti a hriam a toi num nu hian a thal chuan therlo ilo a ve zui mai thina tuntruma an chuak hi chuan faisa la an aknem tok lea
hei wang hian an ni thian thum hian ei tur lam zong an tla cham lo kher mai cheu hluanan arot ang chuan khotlai lam towa olsam te in poilal pakhat lai hrika khuwa ngei chu an kaya ma se khuwa hi lut mai lovin dai chu lam shrula thom chu si lovin ko chung om dan chu an thli thlai ta a heta an han bi thlak lai hian khuwa hi alo re thua pa khana la tu te ma an din lo awangin an ni rang no mate ho chu an laron let le chi alo nin an thri a chu mai ba ka khan chim lam an kai nuwa khodai khan an han en chuan nu matam fe alo oma heng te hi an malam ni tam liam lova helama chuak ta rang no mate ho nu ma kha nin an thri a heng lai an nuwa te hian an ri mun vela cheu hlonan amu ang chi thingkor chun na nu ma te chu an mule chi boka heng fei nu ma te hi cheu hlona mu to ngei muzuk fei cherdang lam nu ma te kha alo ni hloma heti ani hi chuan cheu hlona po angai tu na aveng deuh haka cheu hlona hian an ni ho kha konglaka an to mai hi a hlau ber ania ma se an nu ma te hi ala thar hlea hei wang hian ral no ma hian vongkai kholal lai rika khuwa hi zan khat vel chu an ria chil nin arin tir ta boka heti ani chuan chak to pa kho poi kholien beratia an chal ngei in po za thum chuang omna khuwa riang pui khuwa poi lal ro pui tak sun thanga khuwa nge hi pasal tharal no ma hian helai atang hian aban kai chhota nin alangta a anlal sun thanga hian a pasal tharal no ma mai ba ka pasal thadang som chuang lai ala neya chung mi te ro ral no ma nga a chuan tolol an ni chi alo nin alanga ma se soifo to ngin poi nam te hi nam huai sen tak ania ani na taka chuan lu seimi te point an ngam lo ngei rum som lo lian kadang zo lo ti hiala hla an lo choi to nam te kha an ni miau maya hei wang hian cheu lona tan po thi hi ain pe ngei angaya tuna la alu po chan huamin tiang hian ati tur hian ral no ma hi an nam lu seimi tlang tina om te ai o in a khuwa nge ya hanmal chaudon tange mai lalai shika khu an pel nu hian chim hoi takin an han kal lea heta an han kal le hian an lu na chin apil ril zul ta bok nen heng lai me ozong trio thlang nen adang taria vekati hei sapui niak nu tela mu tur muntina a om ani tabera kan heti ta ka hi chuan film khurzul le po angai ta ome lal sun thanga khuwa hi kan chak hreta khian ala om ni omin ka ria kan kai hun tur la achian tak lo awangin khan hi izo ta deuh don ang ule tin walu pa ka pachuan khochin en pa khan zo zel chu tha ati thu aron seita a cheu hlo na le zaluai te point an walu pathu chu an zui zong tak alo ni toa atir lama khachuan khan nai hlir an zo wangin helai atang hi chuan an ni hi an ron lan thut thei awangin film khur angai to hle renga cheu hlo na la in ral no ma hi aron let le anga chuta chuan an ni hi an pel thek palang ti te hi hlau takin khan hlir hi zo ngei adu towa hetia khana an kalzom ngat hi zongin an ni hi ron chuak ta pawni se an tong ngei anga tuna hi chuan cheu hlona point riam lek thuai thei tura ain rin sa tlat to wangin an to na mal chau ngal mai hi atum fel towa ma se mak ang reng devin khan hi are chau rui veka muntina nungcha le sawaram te ti lo mihring thom om la a om lo top ani bera hei hian lu sei pasal tha pathum te ngai po hi ati thazan lo hlea ma se an tum mun poi khuwa ngei riang pui khuwa hi kai tlang rak hi cheu hlona hian atum ru hle tlat ani riabuk an sul na mun chu aril hlea khan sir chu lam hreta khan thli thlai theina anin kulta a hemi zan hian cheu hlona phei chu amutlem hlea hei hi engdang wang ni lovin khana hian mi kalvel an omem ti hi angai changa zaloi le walupa ka patepo an har deuh zo renga poi pasal thara no male akoi te chuan lu sei ho te run turin aron chuak thla in khan hi an hriat lo hlan hian aron pel an hlau tlat toa ma se jing lam thlengin thom dang lam an hretalova heti ani awang hian cheu hlona te thian thum po hi ngai thazetin tuk thuan relin an phusa zuita a hemi jing hian an ther hlolak ilo te chu an vil vat renga tuna hian riang pui khobul chia kho om chu an chak maya a om to wangin
khua hi han en thlak zui deuh po an tum hle a he khua thingsui khua hi poi le lu sei nam te in pol nok na khua ania lal na fung ero poi namin an chel na khua ani thunga he mai ba ka he khua hian an nai loka khom riang pui khua hi an sangoi zon pui reng reng ania he wang hian he khua po hian lu sei ho te run na lama an pasal tha te chu an tho ve ngei don ti la riat cha ania poi ho te hian in pun khomin khotin pasal tha te chu an thok chuak vekang ti la alang sa a tun tum hi chiaw atanga lu sei ho an chu nuwa an nam anga anin run le na hau tak ber le rap thlak ber ani le don ni point alanga heti lai hian cheu hluanan an nam ai oin poi pasal tharo pui ber mai ral no ma chu achove ti thom te chu poi pasal tharo pui ber mai ral no ma chu cheu hluana si tlang khosele kol tia an sei thin chuan aom na khuwa nge kai chil tumin khochak lam apan me ke ti thu te chu an nam lu sei khotina ti tui ber ani to a sei fo to angin cheu hluana hi khotam jok te eroin an la riat lo awangin a chan chin hian khotam jok te chu ati bangbo ang reng hlea ma se an thuin thot kual thukenga lamkal an tir te hian an boina in tran dan le si tlang kho chan chin te hi khotina hian an than zui ta hloma he wang hian cheu hluana la reve lem lo lu sei kholal tina an la riat ngai lo cheu hluana chu tranin an lo tang ru hlom em vek to ani cheu hluana chakkai hi khothen kat pasal tha te phei chuan zuya han pui hial an chak le a ma se cheu hluana kai tumna khuwa takhi akal khan an hrehlom lova chu mai ba ka anni an lan ve zongin an hun ton a thalo zual don ti hi riain khotin pasal tha te hi an lal te hian an khap dai ta rama chu mai ba ka cheu hluana te ho thu cha ngei murzol lal kho pasal tha rang bong ne na an thu cha kha anin hril kol ve zela an ni ne na khan in do na rap thlak tak thleng thut thei reng ani awanga mani khuwa theu lo veng tura an cha thu awang khan khotinin an kho khan hi an veng zui ta boka heti hian lu sei nam te chuan an ai owa thok chuak ta pasal tha cheu hluana si tlang khosele kol chanchin hi an ngai chang thuap ani ta bera heti ani ta ka wang hian cheu hluana hian ami be tur hi an nei ani vai zongin ani aya pasal thaming tha tur hi lu sei nam tin mai ni lo poi nam tin te zinga po an to hau lowang le khotim deu rai to noya chakmaya kho pakhat lo chu dai naya an han thli thlai lea he kho hiral no ma ming len na kho nge riang pui kho bul maya thing sui kho ania anni kho hi an lian lo hlea he mitlai hian an be sei lo devin kho khan mar lam hi veng tu an lo tlat maya khan veng te hi atam jok la lu sei mi an nia anni hian poi tlang wal te nen an kho hi an lo veng map maya cheu lona chuan kho hi kai lovin ral veng te chu chin zo adu tatlata he khopi maya hian ral no ma na kho nge riang pui kho hi a to ang ti hi an chian lo awangin chin zo hi an du tatlata anni khan veng te lain an nam pui tlangwal pathum ron lang hlol te chu makti ena po an lo en lem lova henglai a hian lu sei mi tam lem lo ma se an nam pui mi pathum lek ron kai hlol te hi zong kholpang satli anga an ngai ve maya reilo te anni po khana chuan kain ral kan nilova kan khochin bo atalangin khan dikhi zo cheu kan vadu vemo tin walupa ka pa chuan a han auta a anni la in thatakin an ron chang ve maya reilova khana kai phot tura an lo hril awangin an loi chhota ani khan an han thleng chu khu alatlai bok nen anni ho chuan an lo be thatamang lo hlea heng lu sei pasal tha pathum te zinga hian an ai na pha pui lal sun thanga kho pasal tha in azuk zon lu sei pasal tha pian phung ni takha a ve awang ani bera heti la hian walupa ka pala in anni ho chu hoi hom taka biin hei kan rambi chin bota hian kan kalduna kho khan dikhi min bi botir taria ve nangni la kho khan in veng tamai hian kan ngai ati thata lo hlea kan kai du na kho la riang pui kho ani awangin helam lama hi zong kan va po thei lo vemo ti in ram chin bo angin ain soita a he thu an hriat ta ka phe hi chuan helaya lo khan veng tu te hi an ngai a thato lo hlea ma se anni kal du na kho chu an kho chim maya
an khu atang chuan chawmakal po nilwa hnaya awm thu chu an hril ta thawa he mi nu hian an ni ho hian khu a chawlveri turten an han som kam traveluma ma se pasal tha pathum te hi mi a an ni lo awangin an liam zui ta thuaya heti an liam vele hian kholama an jinga pahnih chu chak takin an tlan thuaya an ni hian ral an ven chan la luseiral an ron nei thut an lo wanga veng an lo ni chi boka an mi mu te chanchin hian an lal beng a thleng thuaya an lal hian he an chanchin awang hian chak thei topin riang pui kholama a khotlang wal ngal chak zual te chu atir tangala an ni hi khu athim ma ngeya khu a lut man ngei tura hril an nia an ni an liam lai hian engkim refia to lusei pasal tha te ro ha dam takin riang pui khoram walchina riabuk sualin an chol ve chi ani poi kholian tak riang pui kholal ina pasal tha ra no male lal sun thanga te an mual kil som le pasal tha then khatte chuan zu pui an lem meka zanria barzo lothun ani awangin an ni hian bul an tran don chau ani maya he mi tu khian pasal tha zanhi borvel hruain pasal tha ra no ma hian triau thlang lama lu sei horam te chu apan to dona henga pasal tha hruai tur te hi an nam poi kho sang sanga tanga kal khom an ni dona hengan chin in hril thu hi tuna hian an soi ho meka atu ka hian an kho pasal tha te hi mi zadon an tho chu dona wangin lal ho hian ral an rel meka ral no ma rui phur butluk luk to la hi apor hlea ani hian kamidu khalu sei pasal tha khazong ka hla to ho lawang le lallai shikanena kan thulak dun hi len ngei katuma khalu sei pasal thalu kha kan khotua la nge hian kalam nge donani hi kan namin lu sei mi te kan ngam zia ril tu ani ngal anga kaming lian sa hi khotina athan len tir sawang le anti thum chur chura lalsun thanga chuan a pasal tha palian tak le hoi sen ral no ma chu a han thlek vuta chuta a ha mai ku deuh fek fuk lang thu khopa or chuan a han nuya iti to itol ngai lo ti chu kan mu to alom le nang meu hi zongin lu sei mi te huat na chu ipian puya iti sen zama hian poi mi te chu lu sei mi te ain an hoi senin an than azaw zok ngei turani ti la hi azam til tlat ani kadu sakna no pui nge chu katok chea hei hian imidu chu izuk that nge yang ti po a hrile tuntum kan ral rel meu hi zong indona ro pui ber tur po ani nge ya izuk lu masak lain ani chuan alo biruk sanche ani kha khatia email po mungam talova alo bibo kha tumni na hi zong i khor chu to nge angaya ani chu biru man hlek lovin an kholal tual nge ya mal chau nge yang che ralu kan lam to azonga ro pui berni turin alu chu kan lam donani aron tita sau boka molkil te lain an lal le an pasal tha chuan tolol ral no mate thupui la kai chu an lo tui ni tui hlom hlea tho ni na hi chuan lu sei mi te la an phek noi thlak to dona wangin an mi du hi hla thiang lo tluk ani to ani lal sun thanga chuan zupui in nana aman nge thin seleki morlam engkak mai mang chuan zu chu a han tha liam le zoya chuta abula thuthim muk reng ral no ma chu thlekin ka kamlak to angkhan he nge hi iming choinan ka han tok le ang che iming thatna hian lu sei tlang tin a than towa imidu lu hian i ro puina chu a bel le donani ti le a khabea luang war thlangoi khopa do chu a han rol le ta phota chu mi nuwa amma aya khatin zu pui chu a han thal lea he azu pui thal aron choi kan le lai hian amol kil te point an no theu chu an lo choi zui far to a chuta avai bel pak le tual pa chuan ral no ma bok chu a han thlek lea he no hian pasal tharo pui ber ini na le i hoi sen na chu nem nget te se kadu sakna zu pui thlum tha hi i phuang nge in changla khuatina iming hria apiang khu ro se ti le azu pui no tok tuma alama lek chu a han rol le ta a ma se hetia zu pui no atok don lai takhian kong ka pui zau zet chu arnin son zau ta haka heta hian a kho then oma thing sui khotlang wal te ron dak ngal hiang chu amuta a chu vele anni ho mel por chap le meng phel phang to chu a han hui vuta
an ni khua hi zong akuma khua a ai khatna pha pui an ni to thina wangin alam kala ron tlan thin heng tlangwal te mel te hi a revek to a an ni ho ron lut la chuan ama ngei chu biak an du thu te an thuken chu an lal thu cha poimo takani thu te an ron seita a an mela la thu poimo an keng ti resa tu lal sun thanga chuan an thu zakkep te chu seitura ti in a khai tu nang huna eng thu poimo nge ni in lal chuan aron ken tak tir cheuni naktuk lama la in khua chu kan ron lu to dona rammuwa kalve tur za thria tir na thulam hial aron ken tir cheu hi karing hiale ahan tia ma se an jinga pakhat chuan lal sun thanga chu aron nai vuta heta hian an thuron ken chu paljam mai mai mi anilo ti in thuma aron sei tatlat mai thingsui khotlangwal harvet vot tak chuan lal sun thanga chu ahan en kara kan thuron ken hian nang le i pasal thara no mate poi hi tok em su se lalpa kan ral rel dan hi kan thlak thuai angai donin alanga chu thu chu min bil tir tu chu engdang ni lovin kan pasal thara no ma chuan choutu anei nge done ti thu hi ani atita a chu vele an sira rui phel phung to chunga lo thu butluk lukreng ral no ma chu khong tumtia maya lienin aron meng de takur maya ani hi zong apian lain tingduanga atla emmon don chu ti tur khopa hang muk mai thlang korwai ngal char vunin asiam ni mai oma moya hang khatlat mai ani awangin amit muwar chin pong ta hlut mai te chuan thilrap om lam apol thei hial maya ani ang bokin lal sun thangala ameng valku to maya molkil te line an zupui rui lai po chu an thei ngil ta dai emmon chu ti turin an meng har kar vek ta maya chu pa vek chon athu sei chu aron zom lea izo na lam ang tur la ka hria in kain hrie lalpa maro chu hei kan tum lo takin hunain herdang lamta ani bera kan pasal thara noman in beina azuk chonge ma se alo bibo nia kan hriat khalu sei pasal tha khan khuwa hi aron kai thuai donin alang ani chuan akoi kopni tenen kan kho khan an ron kaya keini lain kan lo malman ngal fak lo awangin achunga eng kan ti man talek lo ani bera chu achapa pasal thara no ma chan pual tur helu sei pasal tha hi keini hotan lo khoi ve ngot la angam om der lova ani hian in kho hi aron lu khung nge yang tila kan hriat awangin chin hrilok tur cheuin kan ron kai ta ani tak ber himo kan lal chuan pasal thara no mata zupui no a hlan toa he in malbe na tur hi khel lovin aron thleng ngei don ta ni in alangta aron tile ta a lal sun thanga te amol kil te le ra no male athian pasal thatang te chuan an thu hria chu mak an ti em maya ral no mazuk lut thlata khan amidu la hi amu lo awangin tuna in run na tur ral an relta ani bera ma se tiang hian an midu nge chuan koi ni lek hruain an khuwa nge chu aron thleng ani titi tamaya ral no ma phur talu tukhi azanga chung maya heti a phet sek la hian lal sun thanga le amol kil te la in ri that khopa urin an lo fui zui luya a thian dang om ve te la in ding chuak mevin an lo fui phur ta boka heti la hian lal sun thanga phur thaza hi aron ding chuak ta vuta khaile tuna zong indona chu kan be sei ai main aron thleng don ta he in malbe na hian nam ni te in kara huai jok ni thei tur chu a hril anga chu le sei tlangwal chuan a thi na mun aron panti la hril fak ani tong noma iminglen na huna nge aron kai chil che hi hrereng langin naktuk niluron chuak hian nam ni te zinga tunge huai jokang ti po a hril done ati nuwa arwalin ral no ma ming ngei chuan zupui chu an choi le ta ani poi kholian hriang pui kholal le apasal thara no ma te thil hriat chuan khochung a al ne hlea hemi zan hin ani ral no ma phur le in langeng hi lal ina ain ro sana sa hlea mi pui te la in lu sei mi te zinga hial po angam tu tur om lova an hriat ngei pasal tha a po kol rum zet mai ral no ma ron mal chau tu chu mu an chak to hlea an khotual nge ya chu mi hring chuan aron lu khung don ti thula hi shelofa anom to lova he borok ro pui zet hian hriang pui khuwa hi a chen chil hne hlea
englai point lu sei pasal tha si tlang sele kol hi aron lang thut thei ti hriin a khono tin lal mola an lo ngak ani bera heti la hian ra no ma po in zupui chu lem khat po alem zui du to lova a hriam man thiam nge tela a paisa run to maya a feite chu a hol kual zut reng maya ani chu aron thlen velea lalmola lo ep ngal chat thei turin hemi zan hian ein peisa at ani anrin angin lu sei pasal tha chu aron lang tamai lova hemi zan hian zan rei rak thlengin tuala in malbe na hun ro pui zet thlen thula me cher chu an so eng rui maya ma se soi tongin lu sei pasal tha hian hun dik tak a hrelea hemi zan hi chuan aron lan lo awangin zan rei lama an trin ta a atu ka po jing taka mi puite chu veng sang atangin an ron loi thim phe ngal mup maya an khomi te an ron loi khom le lai hian ra no ma po lal in lu kapuya feile amilulak chemnen a om rai dum maya chuan a phochar king zet chu tar vu chungin ading kho lun to maya ral no ma hi mi hring azonga palien ber mai ani mai ome ti tur khopa paruo khaw le pian tha ani awangin hriam nen a hanin fam ngat po hi a hmunom tham hlea an lalpa sun thanga se chal hial po a el thluk thei awangin a chak dan em hi a thang ro pui hle renga lalle amol kil tela in lu ka pui an ron lu fur hloma an vai hian an kho chim khan le mar khan chu an thlek ton chen to hloma ma se an mi hring be sei hi alaron in lar hlek lo maya reilawa ni la kho chaka aron lan mai awangin an tin zui lek ani to maya ma se heti an tin tran chi tia hian an khodai mar lama chuan mi pathum hi an ron lang thota an ni hian thachiat mel fe in an kho hi an ron sur luan chho ngat maya chu vele mi puite chu dang lang hung khopana sain an aw tarui ruya an ni pathum ron lang te hi hai ru lovin an samzial dana la lu seimi an ni tila a hriat rang maya heti la hian nu la le nu hote tarlam te chuan heti an kho nge ya mi hlo om em mai ron chowa lu sei tlang wal la no pan mel zet aron lut tlat mai hi an lo khongai ang reng hlea he naw hi an kho pasal tha ral no ma bek chen vel ani ve na chungin an pian lama ero anin khan lo hle maya lu sei tlang wal hi a pian ain khai thli hlea ral no ma ero adung asan nen rala tang phei chuan ama tilang toy deuh tuk thei khop chuan asa tha em awang chuan awang hum maya a om te la in se tuai om atia te ti te a chon la se phung lai rual tiat mai ani e ti te chu an hriat le mu dan ania hetiang khopa pati rol muk hi zongin helu seinaw mai hi zong a ching chaw viau ang le ti ba khi chu tuma hian an ngai tu to hau lo cheu lo na chuan chuti taka hriang pui khomi pui an lo pung hluai mai chu mak atilem lo abula kalmek valupa ka pale zalue te ro an zam rungal hlea lalmol zaw zet mai o put khopa lo pung khom te ron pun khom chan tur om ang la an hre thiam ngal vek maya mu mai rual lova lallu ka puya ding da ku vu reng palian tak hang muk mai la chu tunge ani ang tila in zo boy angai lova he huna hian he mi hring hinge thidon an na wa hi tila ngai ru thiam har an ti hlea ma se an ni thien dun ngei po hian ral no ma hi cheu lo na hian an nei an ring ta lo hlea rala an lo soi thin dan ain ral no ma hi alo len dai awangin an zam ani bera reilewa lal mual chu an han luta chu vele mi puite chu an rang takin an kalkong chu an lo kian su maya chu te tang chuan lallu ka pui zon chu an han pana an vatlen lai chuan lal sun thanga chuan ruimeng sen room chungin alo mel ngal run maya abula ding kho lun reng ral no mala chuan ami du cheu hluna chu a hol hle ti hriat takin amel ngal khui maya hetia amel reng lai hian cheu hluna la in fim kal khopa fi in alo mel vengar maya ma se he in malbe na hi filfai taka kalpui angai ti hi lal sun thanga hian a heilowa lalmeu chuan a khuwa mewa a pasal tharon cheu tu hi khol thadon sona alo don son angai renga anni la tongkam chu du silovin lalmola anding thap maya heti anron din ran nu hian reilo te lal chuan ami te au hul reng chu aron khap dai ta a
le sun thanga ron ding chuak chuan akut lian tak mai chu a han phar duwa chuta a oteng trial roi mai chu aron thian khura khaile khuate u hei bak ka hun ro pui hi kan la ton ngai lo chu kan hriat khamo kan pasal tharo pui no ma hi tola me ron chau tu aton tum khatna ania ama jok hian khodang tola pasal tha te a chau jok thina wangin tun tum jong hun ro pui ani nge idone keini poi nam le lu sei chi te in kar hi tu te point kan hria he kan in kar hi tun tuma hian pasal tha pani te chuan an ching fel tura ka nga ye ti le lu sei pasal tha pathum te lam hoi chu a han rola anni hian lal sun thanga hi an lo en ngat maya abikin an pasal tha nge cheu hlona jam lo mel hian lal sun thanga makti hi a hlo hlea lal sun thanga chuan cheu hlona nge chu a han en bing huta nawa ka pasal tha iron chau ngam mai hi zong I at so suai mai ani lo mo ti hial hi ka ngai tu na ani ekati maro chu kan nam te zinga pasal tha iron nordan ero kan ria khang te awang khan kan pasal tha hian aron zong tareng che ani kha tuna ero hei kan tuala nge iron in lara tuna tan zong plan chi theina kong akotalove a han ti deu to nga cheu luana ero in lal sun thanga chu tongkam khat point a chang lova valupa ka pa ero in lal chu ron changin itual nge ya kan ron kai chan hi nam ni te in kara huai jok hriat na tur ani e ani hi kei si tlang khowalu pa nge hian karon hruaya nang ni le keini chu fi in kan om don ani maro chu thutiam lak dun kadua chu kan thutiam chu lal ini na angle valupa kanina ange in kan hlen ve tura kanga ye aron ti ve ta a chu ve le lal sun thanga chuan mu sit mel zetin aron thlek vuta I kamla kina hoilam om chu ka hrie e isoi ang khan khokhat valupa ve meu nen kan thutiam chu hlen ani anga chu thutiam ange chuan engkim hi akal nge turani aron ti ve le ta a valupa ka pachuan pen thum penin lalu ka pui chu aron nai le sata lalmeu ini na chuan kan thutiam tur chu a hlen nge yang ti po ka ringe hei hi kan thutiam lak chu ni ro se I pasal tha hi achak emo achak lo emo boina shan hi omzui lo sela kanawa hi achak ani point boina shan pa thleng to su se I pasal tha hi achak lo ani chuan alu hi kan hon tur ani anga achak ani ero chuan kan nawalu hi kan hon bik don lo ani hei nge hi kan nawa du dan po hi ania tun truma kan boina hian in do zui na po hring lo se ti hi ka du dan ani boke nam ni te ai oa in malbei tur te hian kan nam nia ne tuming putu jok tur hril sela achak jok nam te chu achak lo jok nam te chunga omro se heng thutiam kalak tur te hi izui thayem ti chu min han beng hril ve te khai aron ti le ta a lal sun thanga chu za emin aron nui thler taku ku ka asira ding pasal thara no mala in an thutiam tur chu tha ati zong takani thu alo sei ve bul boka chuti ani berin thutiam lak adu ti ariata ka chuan lal sun thanga po anui top chuta heti anui top rual hian a pasal thara no ma hi zoi supin a bezoi ta supa reilo te anni pani chu an ron dak chuak leya heta hian ama lal sun thanga nge hian thutiam chu nem nge ani thu le anni pani ti lo midang te chu lovin rol lo tur ani e ti te chu aron sei le ta a heti an thutiama an ding ve thei ti an hriata ka hi chuan khomi puitela amma aya orin an lo aw sule ngal dupa an thutiam lak na thu nge hi tlang aw pa chuan poi tongin aron aw puita a hemi nu hian pasal thara no ma po lallu ka pui tang chuan tuala aron tum thla chuka ani hi an kho pasal tha som rol te chuan abula dingin an ron din pui zui zat boka heti lai hian cheu hlona te valupa ka pale zaluai te po anni ho ma chon zong chuan an ron in tlar zui thapa heta meu hi zong nam ni te ai o aron ding ve te hian mi pui te lom hi an hlo kher mai khochak lama tangani chuak chu ain vor sang wa toa tun hi tuk thuan rel hun pel lam hret ani toa heti lai hian mi kol pani te po an bula ding te chuan mual sira an tol son san meka
an ni pahnih hi pen somhnih dan vela in hlatin an ding dun tarun maya ma se makdevin lusei selekol hian pho alek ho lo maya hei takhi poi pasal thalo omra noma makti le azuam na chan chi ani renga lusei selekol hian amalama a feilian tak chu alek wa a amilulak chemla akhel veilam sira fual nalin apai chopin a uaizan maya poi pasal thakol zet tumpang chal ang maya dum tle zur maile amuka mukhatlat mai ral no ma chuan pholian tak chu a om tut ul mai zona chuan alek phar deuh duaya akut ding lamin fei akeng boka amilulak chemla akong zona apai chopin ain khai ching deuh tui thunga anni pani hi an thlanla atlana sain an hu deuh zuya mi puitela chuan tumpang chal ang maya palian te in mel run mai hi awlu lu chungin an thlir truai maya an lalpa sun thanga la in lu kapuya ding peu ul chungin amel ton zuk zuk to maya reivak lova ral no ma chu aron tol nai sut suta chuta cheu hluana din na atanga pen sari vel le kanaya chuan aron ding ta chuta iminglen na tlanga khan ilo biru ta mo kha hei tu na ero inam te beng tina i thang tlom talutu kha kimki chungin iron let le pha a tu na jong ilu kha kala khuna po i thandan atlom talutuk lo deu o me nawa lo in ringla i ma a hriam karon le kapiang hian i thisen kha a far thin don ti in lu sei tong pai ang deuh he hu chuan aron vo tangil ngel maya he avau na thu hla lom hian mi puitela an lo rak zui chiam chiam hloma an sir marlama lo ding dun ran valupa ka pale zaluai tela an lo zam rungal em maya ma se hetiaril runwam lo zeta an pania anin biak sar sarlai hian tuan lai lama tang chuan thom aron ringal bur maya heta an voi pheilai hian cheuhlona chuan ral hnoma pho chu na takmain alo chunin avir zok zok pa chuan alo hlapri throi to maya heta meu hi zong an na wa jam talo lutuk awang chuan ho in an au zui ve na sata leya cheuhlona hian tho khatna anor masaka wang hian an lom kher mai cheuhlona petek le zo chuan ral hnoma mi chu a han mel zowa chuta ral hnoma ron thok phei chi ban vai dan chu en le zo pa chuan nal zet main aron thleng phei thuakin a fei aron hol leo zok lai chu alo kun san zo maya chutia akun rual chuan abul maya lungtum chu tlo zo pain han zuang ka ngal voka heti azuan kan vele hian ral hnoma po apho lekin aloin dang zui thuaya hemi chumana takmaya an hanin noi zui ta tak meu hi zong an thom ara phlak ta leya cheuhlonan rang zet maya kun zo pa ral hnoma feilek ko le aron chunlai alo bum thin hi poimi telom chu a hlo tario maya hei takhi ral hnoma thin tirim tu ani thunga ami tenge in lu sei pasal thache dan rang tak an lo aw ta thin chu a ho hle ti chu a mela po alang chiang viu mai ral hnoma zuang kang le zo chuan niam taka cheu hlona fei ron hol chho zok lai chu a fei chuan a han vai per lopa heta hian a fei hi alo hlap na te nen cheu hlona hian a potlet man tlat thunga hei wang hian a fei hi a hlap truai anga ani hian a thlo nge yang tia angai rot na chu a thlon tatlata ma se pasal thalo om le ril rufim ani na chuan che zui dan tur a hril le rang hlea cheuhlonan a fei aron vai le tur hi a pho chuan nal zetin alo dang lea heta che hian a phokar hnuai lama hian rang lutuk takin a fei chu aron hol chuak zui ta zot maya chu vele cheuhlona tol hnung dor chu a thisen a per ta thota cheuhlona hian chunglam a ven hle lain makho paranga ra hnoman a pho hnuai lam atanga aron chho hol man tlat mai hi alo veng man tangang lova ma se akhel veilam thi nuang to chungpo hian ala zuai lo hlea hemi nuwa an hanin nor le lai hian tum khat chu ral hnoma pholek ko lai chu ain khuwa phui main a mai zona a han hol ta zok maya chuta meu zong a ha pui ding lam zong lang chho vek khopa a kam sir vun cheu luanan aron chhun tre sakhuai mai chu alang ra phlak ta hlea ral hnoma biang ding lam vun hi a ha pui top thleng ro ta a thler chho veka wangin alei te chu alang tuam tamaya heti an liam ve ta ka hi chuan an hanin nora piang chuan thisen la aper chuai to maya ma se thi pui tham khopa an lein chhun theilo ve awangin
anin bei chung hi arein anin hne tok talutuk hi amake ti tur ani chiang hlea lalmuala tela thisen aboje zui towa tang taka innoi anni awangin an thisen te hi alumin abodu kher mai cheu hlona ron thok let le chural no ma chuan a pho the chu thut pain alo sulet bura heta hian anin kara ral no ma pho hi atan zui tlata wangin in nor ngar chungin in chun tumin anin hol ta zok maya ma se an fei hi ain khak zela wangin in nor sireng chunga in chun fu hi zong alo har deuh nge ni na takin ral no ma chuan ron nor zui tabuan buana heta athapui a han tho ta ka hi chuan cheu hlona po atan mun lal mola phul vel khok phei hlok khop chuan atol ret tamaya anin nor be na hian an tharum la han tang vel hi an ti rol te chu a phiar tal tamaya an thlantela adir zoi towa cheu hlona tol zel hian thok le khata person santumin atha a han thla ta thuta ma se heti atol mek laya atha athla thutlai hian ral noma feiron la kual chuan a fei chu akar tang tatlat maya heta meu hi zong cheu hlona po athin rimna azual tabok nen arak ve ta that maya heti la hian ral noma la in mengku chungin alaron norna zual so maya hetiang renga aron be ta ka hi chuan anau pangjok le thafei lo jok cheu hlona ka chep sual hi ral noma hian aron nor thal ta topa chuti azang thal zonga leya atluk zui lai chuan afeya akar be la kharang lutuk takin apo phelman tlata wangin ral noma in sual thiam ji hi alang chiang ta leya hetia cheu hlona thal ta hlau hi chunfu nge tumin rangzet zetin ral noma hian a chunzui mola heta meu hi zong lu sei selekol hian adam chung achir liam to nge idonin alang ta hi ala hetia cheu hlona atuk la hian valupa ka pale zaloi tela anmeng valko ko to maya atir lama cheu hlona hian anor tok nen ral noman a fei akarbe tlat nuwa anor thuzau mai hian antan tlom na hun asiam don nge in an ring to a cheu hlona tluzui la chuan ataksa aveng zo talo nge ya voi tam tak ral noman achuk chun na hian tum ni lai chu anak le adula avun pui tet hok khopin achun thoi tarenga ma se cheu hlona loin veng ve zel hian adu angin achun tur hi alo dang ve zela tho chuana hun la ral noma hian apedu reng lo maya chuta meu zong englai khan nge alo petek nai man ni ti po hriat lova zuang lu dor valupa ka pachu aron aw thota pakchei kha luseiwal si tlang selekol cheu hlona helaya hian itlom na ni mel mutura kal kanilo ti kha hrero khai kha poi pa kha norla norhlum ta chele ichak na hun ka mu ma zong riam kalek le to lowang ti tiam tu che kha tunge I ria anilom ni tin aron aw ta thata chuta meu zong cheu hlona la jang thal reng lai chuan ral noma fei ron chun kho le zok lai chu ake chuan alo kher ta chata hetia fuina thuro rum zeta wanga ache chuak phutin ral noma fei akea akher le zal nu hian ranglu tuk taka lumsonin aron thole lai chu mu man ani manglove ti tur khoparang hi ani hot maya cheu hlona hian ral noma fei kha khertli arop atum te nen anin rang taka apotlet le man ve tho kha poi ati hlea ma se aron tho chuak man ta tho hian atan hun tha asiam sak ta tho thowa hemi nu hian na tak takin an hanin nor zui le tamol mola heta hi chuan cheu hlona hian feimang thiam bik ani na hi alan tir theita a heti adu ang taka ma chon chunga a fei a hol zui zeu lai hian ral no ma po atol ta dora ani feiron hol rang le hol thui thei zeta wang hian mual thlang lama in pakhat kai tren bula ral no ma hi atol thlata hun maya ral no ma tol hian lo nor let na hun la amulo ti thei ani towa cheu hlona hian a fei a potlet le ran thei ema wangin apo let ruala aron hol le man zi mai hi atan lo eplet a har ta lein alangta a heti lai hian mi puite la in mol thlang lama anin nor liam mek chu ho in aron tle thladul dula ireilewa phei chuan lal in kom thlang thla a tlak lam veng daya cheu hlona hian anor liam thlatamaya heti lai hian ral no mala hian in siam rem tumin apho chu aron the chuak ngun ve hlea ma se cheu hlona thin rim tran kho tlat to hian aron chun thoi man zia to wangin
atan norlet le theina hun akotangang lo cheuhlona chuan rem hrezetin abulmaya in pakhat kailon chu in tlo khalnan han hmang zawa heti lai hian ral hnawma poin atol thlak lena lu kapui hnuai chu bel zuk pa in hnuai lam zela tlan lu phei chu han tumta a ma se heti a phelu zuk hi cheuhlona hian he in lu kapuya zuan kai zo pa hian hnuai lama lu kapui hi zuan khum zui le in azuk zuan tathuak maya chuti azuk zuan pa chuan a feila hnuai lama atak sari na nen tang kopin achuk chun le tawak maya ma se ral hnawma hian he in hnuai dai hung na hi amu rualin thlang lama dai tam vok kong tuma vok pui thal le tlang sam mun buk lui lama hian azuang thlaman tlat maya chu vele cheuhlona zuang liam thla hian a zui zata ma se azuan lu na lai tlang sam mun azuk chun dar ur lai hian a hnuai mai oi zeta chuan ral hnawma chu alo zuang liam thladai mai ti azuk muta a ral hnawma hian tlak veng hnuai maya tui khur pakhat mong thla tui luan zom na lai a hian alo chang zui run maya ma se cheuhlona hian thi chil atum to wangin alo lau lo na samai nge ni chaklu tuk takin ain kho thlazui zok tamaya hetia tui khurmong thla kora tui luang kama anin hel nuai zui le lai hian ral hnawma lain pho chu apai zui mi atoa ral hnawma hian hnim le maute thing le hlo zam nok kara hi chuan a pho hi amang tangkai zui te chiam don lo ti hi aman phareng tila a hriat le a cheuhlona zuang thleng thla la hian a fei chu rang tak takin akar leu sakta zung maya tum khat ero an om bor thoi thua ka anin sun thoi thot ve awangin an dar le dar chu sir zong devin ain ngok ridop maya chuta tang chuan kor thlang thla zela chuan anin nuai thlazui bian maya heti an ni pani lalmola poleng tolova dai tam kara anin nor liam hian apuya noin ni puitela anron tlan ri thasup maya an zinga walu pa ka pale zalue tela in cheuhlona chu anron aw tang na samaya an ni pani aw kara hian poi tonga ral hnawma an lo fuina thom la ari khor rum to maya ma se cheuhlona hian nordan athiam zui ta hle maya tum khat a fei a han vai vung fu nuwa sirlam atanga a han phei chun zui zok lai chuan ral hnawma dul bor chu a tret le ta hoka kutum leng vela apum treta tang hian a ko chung la alang deuh truam tamaya heta meu hi zong ral hnawma che buai ta hian tui khurmong thla zela kor chu tlanin lu chil thlak atum zui tatlat maya ma se angam mang to lo lu sei sele kol hian achung maya tangin ain le thuak lai chu aron zun le man tlat maya heta anung lam atanga aron nor chil lai hian ral hnawma hi kora hian a thing thilu tarup maya heti chung hian rang takin aron thole thuaya ma se heta aron thole ruala a fei manga indan atum lai takhi arin lo na lama a om zona fei aron vai chau lai takhian noi lama tangin lu sei sele kol hian aron chhun ta hroi maya chuta meu zong aril oi deuh pur to chunga kun ngal jok ral hnawma thin khora chuan lu sei sele kol cheuhlona fei hi alut bur tangur maya anung lama tongchen ai ma a sei chu atlang sen zui mai boka heti asun fu hle lai hian cheuhlona lain atlumai tur hi akar ding lui ngut maya ral hnawma la in a fei thlavin azuk chun rual hian cheuhlona hi atol thla ka wangin adara aron von khur dur maya heti khopa in naya an ding dun run lai hi mi puite lain an thre thiam chi alo nge ni cheuhlona fei hi ra hnawma thin khora alu thuk hle ti hi an ron hmu phak manglo awangin an makti chu an phok hru lama ma se cheuhlona in her thut chuan a fei chu a phoi zoka hetia thisen lirin a bol zui to a fei aron lekko zui le zatlai hian ral hnawma po chil phuan tlavar bu chungin lo zamin a khu buk lui na lai kora chuan atluzal thlata noka chu vele walupa ka pale zaluai te chu an ron aw chuak na satamaya zaluai phei chuan alo du tho deuh nge ni poimi te hian voite khat po minmal chawle to ngai suang cheu hei in pasal thalo om bera in cha chu lusei nam sele kol chuan atha tak der hi ti ten alo aw hi ala heti la hian la sun thangala amul kil tenen helai hi an ron thleng thlave chu ni in an ni ho hian cheuhlona mol chu makti em in an thlek ngur hloma an pasal thadang tela an khuru zoi hloma he an che ji hi cheuhlona la in a muru kiau maya
reilewa hun nga khotlai to lovin cheu hlona chuan amilulak chem chu a han phoi ziau thota hetia achem a phoi nu hian korat la thla ra no ma jang phar huang lai chu azuklu chille ta a reilo te aron ding chuak le vuta heta aron let le lai hian ra no ma lu nge hi aron khai thi chho luk tamaya heta me phe hi chuan poi kholien mi pui te hi aw ngamaram po an om talo hlea an lal le mual kil te la in cheu hlona hmel chu mit muter don dona maktin an en ngoi ringot maya valu pa ka pale zaloi te la an aw na samaya an nin an lo thirna laya cheu hlona ron kai chho hian zoi supin a han be supa heta athu soi hi valu pa ka pa hian alo hre chiang hlea hi wang hian cheu hlona hi khu atang hian roi chu thua yangai ti hi a hre thiam ta ani cheu hlona chuan a om le apum hliam aya na a kong hliam thuk ang reng zet chuan ati zuai thuai donin a hre khiawa hi wang hian valu pa ka pa bula po khu hi chu san thuai a that thu a soita kha ania ma sera no ma lukhai reng chunga kholam apan lai hian la sun thang le amual kil te hian an pasal tha te hi an aw khom tatlat maya heta me hi zong rang takin valu pa ka palung oi lo chuan lal chu a fei chuan atin tangat maya heti lai hian pasal tha te la chuan thalngul koi sa chungin anni ho chu an ron hual zui ta khapa heti lai hian cheu hluana le zaloi te point an fei le thal te chu an lek wa towa heti anin ebzui na mun hi dai in kom thlang maya mul rem deuh laya ani towa ma se heti an lal meu po tha re to lova an tin reng lai hian khomi puite zinga chuan lu sei tong le poi tonga aw thom aron ri chuak ta thuta he pa hi an kho pasal tha a po a upaber le an pasal tha te cher chuak tu hi alonia he pa hi mual kil ni na nei ani boka afin na la an lo che that pui reng to thina wangin lal meu po hian amual kil thu hi chu a hnil ngam mang lova he putar la upalutuk lo hian an nal chu aron pan nguta abul aron thlen chuan in mel mak na hian thu tiam chu asu thei ngai lo ve lalpa pasal tha te hian thu tiam an bo che thiang lova chu tiang bokin lal le amual kil te chuan an thu tiam an hlen nge turani nga ye heng lu sei pasal tha te hian ne na an changa an ni ne na kan thu tiam hian an ni hi ahum anga yani chuti lo zong lal sun thanga chuan a thu tiam a bo chia poilal te ming hial ati hlia ve ti in tlang tina min la thang siat da ange tuna tan zong hei hi atop na ni sela nor zui kan du ta kale hundanga he kan thu tiamin aval hual lo chin huna che chu kan la le mai turani aron ti ta chara he thu fing zat hi lal hian angai tu fim ta hlea asoi ang chi hian lal ve meu si mani thu tiama ding theilo te chuan mu sit le tran an hlo zui lo dan te an nam te la nam hoi sen an ni awangin an thu tiam lak to chuan duap kai taka om thin nam an ni lo zia te chu a hre chuak ve ta uara an boi zol pui a han re mep chuan ra no ma chung te chu trapin lalmola an chiu ngoi tamaya heti la hin lu sei pasal tha pathum te la in ra no ma lu nge chu khomar dai lama an khai then thlanol nol maya hei hi an thu tiam khan a huap tel miu awangin lal le achung te meu po hian engma an soi theilo ani bera an pasal tha huai sen tak pakhat thu soi kha tu te po hian an thre chiang tok hle maya hei wang hian an ni pathum an liam thleng hian in seru rum ul chungin an thlir dak fur hloma tuk chuan bar pel to an ni an liam lai te chuan an tlom na ni chu an lungai pha em maya an ni lu sei tlangwal pathum tela an kal liam ngeu maya khodai mar an pel lai hian poi kholian mi pui te trap aw thom hi aring zual hle ani poi nam hriang kai kholian tak an pel hlota zong valupa ka pamol chu a om hle theilo ani bera zaloi lain an nam ai oa thok chuak an nawaro puinamol chu a saining theilowa heti lai hian hriang puilal ron khap mak tu poi pasal tha kumbi tamlam to takha an mitla la alang reng hloma an ni ho hian kha pasal tha kha ami zile atong kama te luseimi anna anei tlata wangin mak an ti hlea kha pasal tha kha lalla khan azariyo ti kha an lo hmuman veka diktakin ani kha om talo ngat sela zong poi kholian te khan an that tho ome
khu atlai hle to chungin noilama an kaltlang raka tuna hian poi namte kara an ramchin lai takvela an ti te poi pasal thakho ber chu an khuwa ngei a han chau nuwa athat tangat maite khan cheuhlona ril ruwa poi mi te thin rim dan tur hi a hriat tir khiau to a hei wang hian anin sulna lama an liam na riu po hi angai modu to lova an ni poi namte hian an ron zui mai theye ti te chu angai tu lo theilo boka ma se an van nei nge ni tuna an lu na chin mola te hian an thom la an hrezui ri lo hlea a hu hawa an ron bei hukhi a hlo sa renga an ni poi namte la ral do mi tlom ve mai ngai lo an ni zela an hria heti an ramchina an la si awang hian an tan chuan phim khurtluk khi a lo tlat ani khoi khuama po du levin an kal zela zana po heti an kalawang hian an thlenchin po a hlasot hlea cheuhlona hian khan nai tur lama bok khan a let puya khuala an lu po lo awang ri hlea ma se poi namte hian an thu tiamina huam chin pon lama zong chet an ron ladu nge yarin na an nei thewa hei wang hian poi ram chung triau chaka hi chuan an zalen lo viu mai tleivar deuh thowa an kalnuwa luite pakhat bula an han chola helayan thlen hian cheuhlona po apum hliam mol chuan a thauna ve to hlea ma se cheuhlona hian ama ai mai na thian te hi alangai tu fana heti la hian poi ho te khan an ron tran mai to me ti la angai rut na lu tu ania hei wang hian ama ngei po hian ral no malu meu khai ma se an nin a hu hova an ron bei zongin an dang zo don lo ti la a hrekhiawa luitea an han chol po hi amuang sur hlei theilowa cover ma nge chuan chu adu awangin reilo te bak chu an ching lo renga cover tur in tram at to noya an wal upa chu biin an pasal thakho thina hian poi namte hi angong viau ome min ran chim man ani zongin kan that seng kherin karing lova kan heti ta ka hi chuan triau kan zuk nai thua hi angaye atita supa valupa ka pale zaloi te chuan athu soi zia chu an lo man nga chata ani ber hi a hliama wangin a soi ang chi hian zat le zata anni hi huai jok don ma se poi ho te hian a hu hovin an ron thei to tlat renga heti ani hi zongin an ril ru in ngam jok ma se nei lo hun an nei lo thei don lova hei takhi valupa le zaloi te ngai tu na po ani chi boka ma se cheuhlona khan sut kuak na lam hi abiru let lat maya hei wang hian an tan hian himna mun lam zela an kal nin alangri ani an rin angein poinam te chuan an ron le ngeya ma se lu se pasal tha pathum te hian an khan an thlak dai awangin atu ka hian triau an zuk tla thlengta a triau kama po hian an se phim khur le hlea abikin cheuhlona po a hliam lam ngai to lovin akal theu renga kalkonga hian ram hnim damdoi an mu angla an lapa zela heti an kalpa hian ram theile sate lam te po an mu ang an la zel boka tai kho thim rui to noya triau po an kan fel chu ani tamaya ma se triau an kan nu rei lova hian triau kam le lama hian poi rual zani chuang ma tur te hi an ron lang tatlata an ni hian an pasal thalu hi ron chu an tum tila alang reng maya heti lai hian ral le lam an nam lu seiram china tangin an lo bi thakhiawa heti chung hian an ni poi rual te hian triau hi an ron dai kai ve tatlat maya an ni pathum ero an la boi du der lova ma se an ni aya let tama tamte hi lo eplet na mun tur an zon angai don ta ani an ma ni ram china ngei an lut tabok nen luse pasal tha pathum te chu an thove huai toa heti lai hian cheuhlona eroin ama ai po angai poimo a thian te hi him taka luse khuwa khoi emoa kai pui phot adu ta hlea he wang hian poi hovin triau an ron kan ve ngat po hi angai poimo du lem lova cheuhlona hian ral rel dan aval fel diam to wangin an thu tiam hlen ngam le talo jok poi ho te hi lo no kir atum hlea abe sei ange in chu mitlai thim hlima chuan triau nei bera khom khiang hun kho an kai ta rama
he khu an kai lai hian khana an ni hi an lo ding hloma an ni hian an ni pathum an ron mu vele hian makti takin an lo phok na samaya cheu luan te ho hi ron threchi alo ma se an kaldona an thu cha khan lu sei khotin hi alo thleng to alo nia he wang hian an nam ai owa kalta cheu luana lu sei nam sele kol thu cha ang khan an kho khan hi an ni po hian an lo veng ve alo nia an hanin to don hian an ni hian ral emotin an lo ve man hi ala ma se walu pa ka pachuan keima ni poi pasal tha that tu te kan ni e sitlang sele kol cheu luana le akoi te kan nia kan du kan lak nuwa kan ron let le ani e tin a han aw masata a chu vele an ni ho chu khana an ron tlan chuak sap sapa an hanin to la hian he khowal upa le an pasal tha te hian an lo lom thiam ti pialam anita a hetira no malu an ron hon tel la hi an lo en ngal lui luya he milu hian an ni walupa ka pateron aw la hi dot ani lo zila ati chiang tok le boka reilwa walupa te ve ve chu an hanin bethuaya an ni pani hian poi rolin chiao ron kanin an pasal thara no malu chu ron chu an tum ti te chu walupa ka pachuan asoi ta boka heti rol hian an kho hial hi ron ton tlang an tumang ti te po arin thula asoi ol sam eta heta meu hi zong khiang mun khowal upa le akoi te hi an lung oi ta lo hlea reilo te ara la an rel nga zung zunga cheu hluan la kho chung lama bol puin a en kol zui thoi turin tlangwal panga la in an chom lut ta boka an ni an liam lai hian wal upa ka pale zaluai te la khana hian an nget ngal hlea an namin ne na an chan tola du anga lampui thei alani lo hian khiang hun khotlang wal te hi atilung oi lo viu o me khiang mun kholal ngur vungan chanchin alo ngai chan mek pasal tharo pui tak alo mu zet chu ahlim kher mai cheu hlona hi an nam ai owa insual tura fe chuak ani thom hian akho hi a al ne hlea an ni walupa ka pate thu chala khan akho te hi poinam nen in do thula khan alo ventir diam kha ania cheu hlona shroi tu te hian lal in hi an panpui na la lal in atang hian bol pu po kovin e khai langwal ka kho hian alo lo ma cheu sapui ang maya kol le lo om poi chulin ashin pasal thara no ma hian adu du ati ani bera ka kho pasal thange te po tama an saka chu in akoi te nen alo lam bun to ani hei mu ang hian trioral maya kho kan sata kan heti ta ka hi chuan poimi te kuthi kan tur jingmal mal via wani maro chu hei an nam pumin an chuan ron le an che du da pha thin na nge an pasal thalu chu lu seitlanga hial iron khai hoa hei huai sen na me hi zong huai sen na azonga choi moi phu ka komchar zu pui nge hi ka hlan du che ani ati ta hiala heti lai hian ama da yatanga an lo hriat lok to nge an nam ai owa thok chuak cheu luanan an khu aron kai thu hi khomi puite line an lo hre thuaya mi puite an ron tlan khom lai hian kan chim lam ven khodan tur te rela la chambang walupa ka pale zaluai te po kholama an ron lut chia an ni ron luta la hi an thoveng hle rungot to maya zaluai phei chu aphok achuak ta ve deuh nge ni lalmol aron lu rual rual chuan aban pharin a aw leng leng to maya heti an nam ming vau ngata a hanin ro savel hi kiang mun khomi puite la chuan an lom hlea lalmola thangte do chopala poi pasal thalo omber ra no malu chu ain songmeng kuo maya ra no malu en tu mi puite hi an sa hok na sa hlea an zawa hian cheu hluana an ngai san na thu le hla bak soitur an hreto lo ani ber mai lal in an ron lu chi atia walupa le zaluai te chuan lal ngur vunga chu an ron bengal sar sara lal hian hoi hom le nui suk chunga alo chon nuwa an chol hal do matan zu puite alo chop sak nuwa pon lama an zawai chuan a chu puita diala hetia lal mol lama an chu la hian lal mola la mi puite chuan me cher an lo chi eng rui maya a khono tin rang no malu hi an lo en lui maya lal chuan a ofiak thak chuan ami te chu alam nga chang tur chuan a hantia chuta abula chu kokin heile
mi tinin kan hmu chak pasal tha cheu hluan a ngei chuan kan khua aron kai masata bera an hena hi an ngei ka du ani tuna hian kan pasal tha lu sei selekol ti khopaming cherta hian khotin lalte ko ta tanga no puidom hi a phuwa tuna la trio ral maya kan ni awangin poi hote kut kan torfo na la azi to nge yang le khaile kan nam pasal tha nge hi aming than na van noya thangzau zel sela sapui le ral laka achi te tana dai do khau ber lo ni zel te se ti pain asekinal fashan chuan zu chu a han thal ta a heti lai hian cheu hluana ero alo kun ngal daya cheu hluana hian no pui hi dom phu a in ti chi alo nge ni a thian te hi aron ve sap hiala ma se walu pa ka pale zaloi te chuan dong ngei se an du thu te a thil ti choi moina hi lal hian nei atum tlat thu te an lo soya heta hi chuan lal ngur vunga choi moina no pui nge chu adom ta nge nge a chu vele khomi pui te chu mei cher thlar eng sen rui noya chuan avin an lam ta suwa an lalin asoi ang takhian poimi te hrula an ni na hian an kutla an torna sat pha bi ka wangin tunchina zong poi ho hi an nem tawng tila an threpa ve veka heti lai hian lal hian walupa ka pale akhowalupa te apasal tha te thu hril hrerangin mipui te hi poiral lian lo dan angai thu a hril ngal veka akhomi pui te eroin poi pasal tha khau ber mai ra noma athi to wangin tun trum an poi do tur hi zong an hu phur to te chiam lo lalngur vunga chuan a o aron thian le khura khaile ka kam tho to ang cheu khan khodai chima son tlangwal zong te chu liam angai ani pa ho te chuan mani in theule kan nupui fanau te chu kan veng dona mani in komchar le avel te kan lo veng anga kan tlangwal te chu ral havin an ron nor chil nuwa an thala kan thlop donani han ti le ta a hemi nu hian bol pu po aron lan to wangin cheu hlona hliam te chu lal ina a han enkol soka cheu hlona pang hi a ur ve lek na chungin poiral te chu kan lo ep angai ni lalpa ka hliam te la hi pui veng thama karuat hleilova poiral te hian in khuwa hi an ron run ram lo nan tuma I ol lo tiang u ti in hriam alek thei thu aron sei tatlata lalle walupa ka pate an kho pasal tha te roin ani chu cholse an du hlea ma se pasal tha te hi chuan in do rep mai te hriam nena in nor ngat mai te hi an dam chan ani miau awangin cheu hluana hi dan thei ani talo kiang mun walupa soilai le walupa ka pate kiang mun pasal tharual ten khan an pan le lai chuan lalle mol kil te po anin ring zui ta lea an ni hian khan chimlam hi an thlen nuwa ral an rel zui ta a walupa ka pate zaloi te hian kiang mun khokai hi ral epnan rem an ti lea ewang hian khuwa cheu hlon le tlangwal panga vel an liam lai khan khana hian ral relin an tap tari kha ania tuna la an ral rel ang che in khan chawa bung kung ding zar duwa ya te chuan tlangwal te chu an lo lon far hloma walupa ka pa hian bung zar chunglam atang hian poi ho te hi lo lam bun arel kha ani renga an ni thleng chhota po hian bung zar te hi an lon chil ve ngal rapa noilama bung kung ding tlar thlu chaklama hian pasal tha somli bor vel te chuan kul theuna lungle thingtum chunga te thal an tin thap to a an kholal pa ngur vunga hian silai la alo nei khiawa an khuwa hi kholien pa ngai tak ani awangin silai mang thiam tak pasal tha an nok boka chung pasal tharu changlam to te chuan noilam hi an veng khapa chunglam bung zar kara tom te hi chu tlangwal lanaw zual le thapui chakrual tha anni walupa ka pale zaloi terin dan che in hun akala an nungron chui partu poi pasal tha te hian khiang mun khuwa hi an ron pan nge tila hi haichi ani hau lova an ni chuan khiang mun khoram wal chin nge tuna dai an kaina khana tanga ruam dur thlaruya hian mei cher an ron chua he an mei de hi khochuana thing lera lon te chuan an juk mu chiang hlea he tila hian kha chena an lo hlo em thin poi pasal tharol te hi khiang mun khuwa te hian an hlau em to hau lova hei hi achan berla hriat cha
cheu hluanan poi pasal tha hlo om ber mai ral noma atha to wang hi ani valupa seilai le ka pate chuan an nau te hu chu an han kan kuala an khobung kung som don te hi ain zar zom ruya wangin an lo chan khan hi afu hlein an ring sa tlat to heti lai hian na po soidu to lova che chuak nge cheuhlona la zaluai le tolwal tenen bung kung zar lian taka chuan an thu bok far hloma an ni hian ral atla khun hi an ngak top to heti an lo chan khiau lai hian poi pasal tharual te la an hnuai maya ko thut mun tlang lian tak bul thuta an ron kai to an ni hian tlang bul thut an ron kai hian an mei cherte la an normit diak to ma se an ron thlen chin ram hi an ni ang pasal tharual tam takte tan hian thup sen ani talova an kal thom ngot po hi arik sun sunawangin an ron thlen chin om hi abeng thazul te chuan an hrekhiau to an ni poi rol ho hi mi zani nin an langa heti ani chuan cheu hlona te ho an liam lai khan khodang danga lamkal intirin khodang pasal tha te nen tun tuma hian an ni hian an ron thok nin alang reng maya hei wang hian an tum ain an tamta nia an lana wang hian khiang mun kho pasal tha le tlangwal te hi an boi ru ta hle maya an ni hi chuan poi rual hi mi za po an tlinga an rin lo nen an ronin hotbook tariau hi an nor zuam ta lo hle in alang ta heti lai hian valupa ka pale cheu hluana le zalue te ro an zam lo hle cheu hluana phei chuan che dan tur hi aruam han ruwek to tlat ani poi ho te hian an ngei don ti achianga an khu an chu san dona an dana khan hei hi fia sa ania lusei pasal tha pathum tela an lo fing na samaya an ni hian khan po zo du talovin lusei selekol cheu hlona khan riata an let le tlat thung kha ania an ni poi ho tela in chun jan zomin an ron zui ngat ngata heta chi hian an ni hian trio de pa lusei khote jok te chu pandu lovin an kal khana tang hian kholien ber khiang mun hi an kai ta chata helai takhi khan pa nga in achun chi khuwa nge trio ra nai beralu sei kho ani le chia heta chi hian he kho pasal tha te hi an pui thei don ta chia heti ni lo hian an ni kalna lam hi poi ho te hian ron threman chu ni se an khan zo lama lu sei kho te jok atam bok nen poi ho te hian khotin mai chu an ron pal dar thavek don ti hi a hriat reng maya he an kaldan makdang lam takhian tran an lo lak theina khu a ngei a khuala kholien pa ngai taka hian tiang hian tran mun an siam ta chia he khuwa khiang mun lal le ami tela in rem hre takin khan hi an lo khuwa phui khap to boka heta china hi chuan lusei pasal tha pathum te hi an nam lusei pasal tha azonga channel ber mai an ni na hril tu ani hial ome cheu hlona chuan poi ho a huat lat to na thinlung al le pap to chu a har pha le kok to zaloi le valupa ka patela in anin tiam na thu za lo tu poi ho te hi dim lua an tum reng lo khiang mun khotlang wa te roin an be sei aya an tamta hi an hu phur ru tia kan soi kha adik nge ya an ni hian an khuwa chu poi ho te chuan an ron sil ram vek mayang ti le an thi vek mayang ti te chu an hlau ve lo theilo renga ma se ahunin thlasik anga khel lovin aron nang don ta thowa hei wang hian khonge mi pa chuan hriam I han lek ta lo angumiang poimi te awanga kan tor to na kan hria kan unaw tam taktela an ni hian an ron tha to fo awangin tun trum hi phubalak na rem chang tak ani kan chi te jinga pasal thakho berle poi khuwa kaya an pasal tha han choutlom thak tu tela kan jinga an oma an ni mitlung nge ya chetla khi kan ti mak mo po ani tin kheng mun khowalu pa soilo chuan an khotlang wal te chu aw chungin aron fui non le ta heti la hian poi rual tela an hnuai maya an thom aron towa an ni hian pasal tha an ron koi nem hle tila hai chi ani lo kher mai zan lai atlen thlengin poi ho te hian khuwa hi chimkana an ron hual tangeya khiang mun khodai hi chimloi mul rem ani awangin ral ho te tan chuan in sem dar haka ron kai thei ani chia tunma ata to ron kai thang poi ho te hian a kho kai la hi an ron hrengal hlea
tu na meu phe hi chuan khodai maya Lucy pasal tharul ten an lo chan na atanga hlalo taka an ron hual lut to a ma se an ni hian zan lai pel lam an ngak le hlek ti hi a hriat le a nai taka an ron in kul hnu hian khuwa nga pa hian ngoi thua pin an in kul zui ta a heti lai hian an rin lo na lama chang tu an ti la hi an hrelo chiang hle a he mai ba ka an ni hi mi zani chuang ma an ni awangin kiang mun khuwa mai hi zong an ni hian an mi du te nen lam khan an nuai fil ngal vek mayang ti te hi an ngai dan ania heti lai hian an mi du pathum te kha he khuwa hian an nge yang ti ero an chiang ngam bik lova an ni khan pa ngai nge hi an zo ding nia an rin awangin he khuwa khiang mun khuwa hi an pan ta kha ania khata an chu tan lai khan khoilama ma hnu ma la an mu der lova kha tak kha Lucy pasal tha pathum te bum na thang nal zet kha khovar lam towa poi pasal tha rual hroi tu pasal tha som te chuan an naw te chu an han kan kola chu mi hnuwa ma ni hriam theu lek turin an hril kol le ta a reilo te a anin pe ta ka wangin muang changin an han tol chawa heti an tol chho hlot tia hian khodai chima bung kung lian le zar duai te chu an kai chho ta thuai maya ma se an hnung lamin bung kung din thul na lai an ron thleng chi atia hian an rin lo na lama nge an chung lam thim takkar tang nge chuan thalfang aron sur ta ur maya heta meu hi zong poi tonga rak thom te in so sa thom le nung lama tol le ta thlaphang tak chunga aw thom te chu ari ta nuai maya heti a then an tlan let lai hian an ho tu te line an ko le tura heti an ho tu te anin hot buk le ngat ta ka hi chuan chung lam bung zar thim lam hoi chuan an thalfang te chu an chho ka ve ta nuala ma se heti chung lam ngot an tum lai hian Lucy pasal tha te ral rel fing tak hi aron lang zui le zata heta chi hian noi lama tom te khan leisula thalfang an ron chu ve le tatlat maya heng thalfang kara hian silai aron puak de dop boka heta meu hi zong chunglam le noi lama bei an to tak na hi poi pasal tha te hian arem dan dana mun jong turin an naw te chu an au pha na sata leya ma se heti an aw le la hian chunglama bungzar te hi aron ri ta sunga heti bungzar che su le kur su thom kara hian pak chei kha kema poi shum chewa aing aya ange ni si tlang selekol hi minron uma in thutiam in han bo pel chuni tia cheu hlona ron aw thot thom chu ti sathler ko kri le feivai vung fuarin aron zui ta zata cheu hlona hi aron zon thlak masak berawangin aron chen ngal le maya heti an ni an ron zon lu to china hi chuan noilama lowin kul te point an thalfang thla te chu an thien te ka hlau chuan an chol zui ta a he mi hnuwa noilama an hanin nor ta tak thom hi arap thlak le ta hlea atira an ron chuk sai masaka wangin poimi te hi an lo hliam na sa to maya chu achapa an ni la an ron che zui mai bok nen chunglam thim kara tanga Lucy tlangwal rol ron zuang thla sup mai te hian poi tlangwal la ding thei te chu an ron chip thlak pa ta biai maya hetia chunglam atanga ron zuang thla ten an ron chung tlak thu ta hi chuan poi ho te la an tol lo thei talova hetia then an tol lai hian thir in khak trek de zuai te akara natur thom le silai puak thom te fe kho vung zokri le in sho sa thom lirin athum ta chur maya heti la hian Lucy selekol phei chu a hliam po shelo angma in khovar tan eng de ruai noya azuang zuai maya heti khopa a lo om tamai hi poi ho te hian an enbing chat renga ma se an pasal thara no ma thattu hi an hai ta lo lea an jinga then khat te phei chuan a feya aron hol zeu thin le a han vai ta zok thin hi lawin an tol le thlador maya an hnunga hian Lucy pasal thadang te lain an ron thlop zui zat thei tlat maya ewang hian an pasal tha te jinga ladam te hian kho thut lang liama chuan tol thlathuai turin an aw na sata hle mai ani poiral tol ta duak mai chu cheu hlona chuan a mukhi au maya ma se an ni hi an liam na lam en zui tum hian chak takin kho thut lang panga hian a kho thlata per maya heti atlan thlak lai hian azuk lu le chiana thingbul phen atanga
poiral pakhat ron zuang chuak nol chu a han khaw zizui thol maya he pa ma maya tlan mek la hian ani hi alo hre chiang bok nen rak thlana sa hle maya he pa ero hi chuan thi le thi ati nge ni cheu hluana a hlo e mawang chuan a hnuai ko sang zeta chuan a zuang liam thlatangot maya he pa hi azukin so na lama hian a thi der maya he pa thian dang tela hi rak tung chungin an tlan thlarui ruya cheu hluana hnung maya hian midang te point an ron zui ve zel boka ma se poi ho te hian akha tokin thalfangin an ron le sai ta zo zawa he wang hian lo fing chan vedon an thlak nuwa an kir santa a reilo te a khan kai na la ya bung kung din thlu na lai chu cheu hluana te ho chuan an thleng chawa heti an hun an thlen le nu hian ruang let pheng phung mai te chu an vai khom ta a heta an han chian nu hian poi ho ruang hi somthum don chu an chiar tling tamaya an nau te zinga mi panga bor vel te chu an lo thi ve boka hei mai ba ka hian poi tlangwal hlim tuar mi som don an man boka an lama hlim tuar hi anom ve nual boka heng hliam kal hlei thei to lo te ba ka hian tu te po hian liam chete tal chu an nei ve veka cheu hluana ngei po abek nuai lam le angal char lai chu ape ve haka ma se an lam an che thata phot ti hi an chiang towa hei wang hian ni zung alan suar towa kul theu na lama an kai chho ta ani kul chunga an han khom nu chuan valupa pani te le pasal tha te chuan ral an han re lea heta an soi khom dan chuan poiral te hi an la tam ti te an tol hlen mai lowang ti te chu an soi hloma an ni khan kho thutlang bul thut hi an pan nge ya heti an zukin kul nu hian khoilaya tang emo hian khuwa hi ron lu khung le nga tan tum don ti la hi alang sa renga chu mai ba ka khoilama tangin nge an ron nor le ang ti la hi riat ani tolwa chim kan hi chu an tan chet fu theina a lo na lai ani ti hi poi ho te hian an hriau toang ti la alang sa tlata heti ani hi zongin khiang mun khodai mar dai le chulam hi ven angai don ta a tlak lamdai ero hi chu khamin na choi wangin lu khana an ron tin zonin arin om talo hlea hei soya chuan zoi saparon soi chuakin kan kho khan dai tlak lam hi zong tu kai rual ani lova chua khan le mar lam khan ero kan ven zui angai nge ome hei kan nau tela semdar an ngai don ta a heti mun thuma kanin then si hi chuan an ni la thalom takaron che tur an ni don awangin kho hi kan kho phui zo tamai om lo vekati a han ti zoi sapa asoi ang tak chuan khan thum khoilai beremo hi an ron su le ngei dona e wang hian an ron sut na lai tur khan an hriat lok to si lo awang hian khan thuma hian anin semdar angai don ta a eti ani chuan khan khata an ni ho lo nor le tur khop hi anom thei don talova an ni lain in semdar lovin mun khat chawa a hu hawa an ron nor le nge don awangin ral rel dan tha awang ta hlein alangta a ma se lu sei sele kol cheu hlona chuan ral rel thudang aron sei ta sapa khan thuma tur te chuan mei in det ilangin an ron chet na tur la khola thim noya ani dona wangin an ron lan na khana ding ber te chuan mei in det ta ila athata mai ome tia aron rot na hi athadon hlein an hretlang ta hlea arelang hian khan thuma hian din dan tur an han soi ho lea hetia tum dan mu mal jok an nei ta ka hi chuan khiang mun ko pasal tha te le tlangwal te po hi an thoveng le ta deuh huwa yani